Hai bai rok, norok bahai tongbai, kha khayo norok jotono kaham tongmanya, tei phaidi haino tongte tongte kaisa Kokborok kothoma twi chwng kaisa 140 jona je flight o passenger rok accident wngna naimani, borok bahai khe je o flight crash wngmani tamo khe borokni jan bachikha, omono rwksawi kaisa borokno chwng baigo belaino kotorno hwnwi sana kwlaikha je flight crash wngmani borok bahai khe jan bachi mankha tei bahai khe bachikha tei bahai khe kaham kwrwng wngkha, abono cherlaiwi chwng o Kokborok kothoma digi salaiyanw. 21 September 2005, America, California ni airline 292 JetBlue o flight birsanani chengkha. Plane o 140 jona passenger habwi tonglaimani jora wngwi tongkha. Tai jani jai seat number o tuklainai achuklai tonglainani nangkha, tai jani jai bag rokno tiyar khlai lainani, tai birsa lainani simino thik wnglai tonglaimani jora wngwi tongkha. Tai sudu pilot rok captain no bo achuk phaibaikha, tai je control room ni je signal manani simi baki tong sio, je green line signal rwkha hwnkhe no birsanani simi baki tai ready wngwi tongkha. Tai Californian je air control room ni green signal mankha, flight bo haino take off khainai birsanani twrwk twrwk khe chengwi thangkha. Tai o Californian ni station ni kuchuk biri bo thanani nangrwrwkha. Tai hakhe biri thangte thangte hwnkha hwnkhe je o flight je kasai thangnai passenger rok, borok kasai thangte thangte hwnkha hwnkhe borok je omo hai feel wngkha, je o plane tamo tai kuchuk kaliya hwnwi nai je passenger rok uansuknani nangkha. Tai je a flight no chaloknai captain, bo bo haino khwk kuchuk birsarnani hwnwi nai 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 khe chesta khlaiwi. Tamo khe a plane bo kuchuk saka se birwi manliya. Tai tamo problem wngkha, bo khub podre podre chesta khlai naikha, bo kisa phano sai manliya. Tai o flight ni captain rok borok o passenger rokno announce khlainai saklai rwnani nangkha je o plane no mungsa mungsa technique nosto wngkha hwnwi nai. Tei aboni bagwino kuchuk biri maya wngwi tongkha hwnwi nai je o flight ni passenger rokno sanani nangkha. Tai o flight ni passenger rok belaino kirijakha, tai totrani khuktwi ransajak bainai, amang chawi apang chawi nai borok kirijaknani belai kheno nanglaikha. A flight ni passenger rok kunu phano khlaina kwrwi kha, je sudu janija yak tisawi janija mwtai rokno simi surinani nanglaikha. Tai a flight ni je captain bo bo haino kunu phano saimaliya je tamo technique, tamo problem wngma kwlaikha, tamo wngwi o bai khe o plane je kuchuk saka o gear rw phano tangwi kuchuk saka biri wngna kwlaikha, tai o captain bo, bo kisa phano saimaya wngnani nangwi tongkha. Tai o captain kaham kheno bo bini a technique rogo bo check khlai nai naikha, tai aro kaisa bini technique o signal mankha je a je plane bwskangni chaka se hapliya, automatic hapna nangmani abo hapliya. Tai aboni bagwino a plane kuchuk saka birna phano biri maya wngwi tongkha hwnwi nai je a plane ni captain bo sai manani nangkha. Tai bo uansukha tangwi o plane ni bwskangni je chaka tangwi automatic bisingo hapna tongma ba tangwi habya wngkha hwnwi nai bo khub try khlaikha, chesta khlaikha, kintu bwskangni je chaka automatic bisingo hapliyani bagwi o plane o bai khe problem nukjakha je saka kuchugo birwi thangmaya wngwi tongkha. O captain uansuknani nangkha je kuchuk saka o, o plane no birwi talang thangkha hwnkha hwnkhe ulo bikhlaina phuru belaino problem wngnai hinwi nai. Tangwi jodi kuchuk sakani o plane no landing khaina thangkha hwnkhe je kuchukni phan bai chap bai khe teibo o chaka pressure wngnai hinwi nai je o flight ni captain bo kuchuk birliya, bo kisa hachir hachir kheno bo birwi tongnani nangkha. O flight ni captain bo jekheno bwskangni chaka automatic habliya hinwi sai mankha hwnkhe no bo o plane no kuchuk sakao birliya. Tamni bagwi hwnkhe jodi kuchuk sakao o plane no birwi talang thangkha hwnkhe jodi bikhlaina phuru belaino chap wngnai tai belai kheno phan wng phainai, tai belai khe phan wng phainai jodi haite twino landing khai talang thangkha hwnkha hwnkhe jodi a bwskangni chaka thik mote khe guriya wngwi huprejak bainai, hor chwngnai, tai hor chwngkha hwnkha hwnkhe je flight ni bwkrango je thok tongmani tanki, a thokni tanki o bwkrango nanghornai, tei nanghorkha hwnkha hwnkhe hor bachanai, tei hor bachaui jodi a flight ni bwkrango thogo nanghorkha hwnkha hwnkhe plane ekdum phatiui khamwi thangwi tei borok masa phano basiya wngnai hinwi sai manwino bo o plane no bo kuchuk saka biryaui Kelphu siniyani station gana gana kheno bo kitingwi guriui birwi tongnani nangkha. Tai o plane ni captain bo kunu pala maliya, bo haino hai Californian je flight ni station gana o khe birwi phainai je control room ni borok bai khe kok sahornani nangkha. Tai control room ni borok bai kok salaikha je o flight ni, o plane ni bwskangni chaka tangwi automatic bisingo habya ma kwlaikha hinwi bo control room ni je borok rokno swnghornani nangkha. Tai control room ni borok rok borok plane no khub kaham kheno map bai khe zoom khlaiwi naisigwi nai naikha. Tai naisigwi nai naimani hwnkhe photo bukha, tai photo bui naisigwi nai naimani a je bwskangni chaka wngkha je nobar ni chap bai kheno je 90 degree joratwi bwskangni chaka koi thangkha hinwi nai pilot no sahorkha. Tei pilot wngkha belai kheno kirijakha je bahai khe a bwskangni chaka hakhe koi thangmankha, tabuk jodi landing bikhlainani thangkha hwnkhe jeskhe phano o plane hor bachasinai bachasinai, tei hor bachaui thokni tanki o nangkha hwnkhe thok khamwi nai plane phatinai, tei plane phatikha hwnkhe tai jara passenger rok je aro borok tongbaima rok bebakno thwibainai hinwi nai o captain belai kheno uanajaknani nangkha. Tai news channel rok tai social media rok borok khwnaui o mohai khe je newspaper o pori rwnani nangkha je JetBlue 292 plane wngkha je accident wngnaikha, je bwskangni chaka koi thangkha, tai tabuk wngkha saka birwi tongo. Borok bahai khe jani bikhlaino 140 jona a jaga o passenger tongo, borok da basino basiya bahai khe basinai hinwi nai je media rogo saklai rwmani news rogo nukha je a flight ni passenger tongnai rok. Tai abono nugwi nai je a flight ni passenger rok belai kheno kirima chabaikha, belai kheno uanana nangkha, tai borok uansuk laikha je chwng tai basiliya hinwi. Baksa baksa khe video camera rok khlai tongnani nangkha, pala maliya, tai baksa baksa khe nokni borok bai khe kok sahorlainai chwng tei basiglak kha hinwi sahorna rok nangkha, tai belaino ayu muyu wnglainai borok lonchon wnglai tonglainani nangkha. Tai abo hai khe jara a pilot o tongnai rok borok borokni je passenger rokno nugwi ayu muyu nugwi nai borok TV mwthagwi rwnani nangkha. Tai TV mwthagwi rwkha hwnkhe je passenger rok tei sale kirimani hamano tei sale suso tongmano hinwi nai je pilot rok uansugwi TV mwthagwi rwi rwkha. A passenger rokni bokhorok bo samung khlainani ekdom off wngwi thangkha a jorao. Tangwi borokni bokhorok samung khlainani off wngwi thangkha hwnkhe borok tai kwthang se uansuk liya. Bwskango jeskhe phano jom nuhurwi tongkha. Tai borok kisisa se tong siro basinani, karon o plane bikhlaikha hwnkhe jeskhe phano crash wngsinai, accident wngsinai, thwisinai hinwi nai borok uansuk laikha. Tai borok kwthang tongano hinwi nai borok kisa phano uansugwi manliya. Tai aboni bagwino borokni bokhorok bo haino samung khlainani ekdom off wngwi thangkha. Tai o passenger rok kunu phano pala maliya, Borok sudu nijini yak tisawi surchawi jani jani mwtaino surina sara borokni lama tai kunu phano kwrwikha. Tai jotono jani jani yak tisalainai, yak surchalainai, jani jani mwtaino surilaina bo nangkha. Tamo khe haphino a jorao je plane chaloknai captain bo je obo hai khe chesta khlainani no yakaya. Bo uansugwi nakha je bahai khe chesta khlaiwi, bahai khe tamo tamo khe budi khlaiwi, bahai khe kaham kwrwng je o plane o tongnairok je 140 jona je passenger rokno kaham kwrwng khe bahai khe bikhlai rwi mano, abono uansugwini bo chesta khlaimani thakya. Tai bo bwkhao kwrak khe uansugwi nakha je thwima to thwichinaino, tai thwinani swkang haphino ang chesta khlaino thanai, thwiyasakno chesta khainai hinwi bo bini bwkhani je himot abo kundino chengya bo. Tai bo chesta khlai plai mangno tongnani nangkha. Haphino takhuk tei bukhuk song, oro wngkha belaino uanama sincha wngo je a plane ni je crash wngnani je basinani kunu sombhabona lama kwrwikha. Bo aswk chesta khlaima bai phano basi uano chwng thangano abo hai uansukjaknai kunu phano aro option kwrwi. Tamni bagwi himale aro bui jotono uansuk laikha je a plane no agino Jom Raja phai se tongkha hinwi nai uansuk lai borok haino thwisinai hinwi bwkha berai lai bainai tonglaijak. Tai bini chesta khlaima bai chwng bahai kheno basinai hinwi nai joto lukurokno uana chinta wnglaiwi sudu mwtaino simi suriwi tonglainani nangajakha. Tai a jorao no a plane ni captain bo uansuk tei uansuk tei khe budi phaijakna nangkha. Je bini budi wngkha belaino boseng sichung chajakha. Tamo khe a budi bwswk jora twi chano, bwswk jora twi samung khlaino, abo kunu guarantee kwrwi. Bini a budi wngkha tamo wngkha hwnkhe bo uansukha bo bini a plane ni je petrol tongmani abono chalokmang chalokmangno khamrwi khibi bainai. Tai khamrwi khibi baikha hwnkhe a je bwkrangni thok tanki ni thok paitwi khlainai bo bikhlainani hinwi nai uansugwi naka. Tai bo abai kheno chesta khlainai hinwi babijak bo jeska phano thwiyasak, accident wngyasak, langma tongha jora twi bo chesta khlainai hinwi nai bo uansugwi naino bo tai abo hai kheno yapri nakha a plane no bo somudro bwkhak thangwi nai 3 ghonta moton chalogwi nai a plane ni thokno pairwnani nangkha. Tai a thok pai thangkha hwnkhe borok je meter o nai naikha tei adha ghonta bara chalogwi manliya plane. Tai a somudro o 3 ghonta moton chalogwi nai thok pai rwkha hwnkhe no a je plane ni meter o nai naikha tai plane adha ghonta se chalogwi mansinai hwnkhe no thok sap pai bai sinai hinwi nai sai mankha hwnkhe no bo birwi nai je plane station bwkhak o bikhlainani bagwi bo phainani nangkha. Tai je control room ni borok rok bai contact khlai hoka je ang wngkha tabuk bikhlainani phai tongo, tai norok intijam khlai sok di je hejena hinwi nai control room no sahorwi rwnani nangkha. Tai control room ni borok rok obo haino khaikha je ambulance wngthung, fire service wngthung, bebak control room no call khlai bainai, tai gari rok bebak no borok bikhlai tani o tiyar khlai ready khlai tongbainani nangkha. Tai a flight ni captain bikhlainani chengwi phaikha je bo obo hai khe bini budi kairini bo bikhlainani nangkha je a plane ni ukulokni chaka bai khe simi bo twrwk twrwk khe bikhlainani nangkha, tai brake bo romnani nangkha. Tai ukulokni chaka bai simi thangte, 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 thangte kheno ulo last o hwnkha khe bo yok sokliya wngwi soisi bathang naiphuru solo wngphuru hwnkha khe no aphuru kheno bwskangni chaka no khiklai ri rwkha. Tai je uansukmani abo haino wngnani nangkha je kubui kubui no bwskangni chaka twi huprejagwi nai uaisa baino hor bachaui hor bo chwngnani nangkha. Tai kwbangma khe hor chwngwi naino a bwskang chakani hor bwkrango bo kham hornani nangkha. Tamo khe bwkrango kham hor phano bwkrangni thok petrol kwrwi wngma bai a hor bwkrango khamwi maliya. Tai abo hai kheno belai kaham kwrwng kheno o je plane o 140 jona borok tongmani belai kheno kaham kwrwng kheno borok nongkhorwi manbaikha. Tai je o pilot ni captain no belai kheno borok yapha tamlaiwi belai kheno hamjakmung rwlainani bo nangkha. Chwng o kothoma o chwng omo tamo nukha hwnkhe takhuk tei bukhuk song, oro wngkha sobse hero wngmani jaga hwnkhe je o captain ni. O captain wngkha bo kisa phano bo saing saisung kecheng gosiya tai bo chesta khlai phlai mang thangkha, tai bo jodi kaham khe chesta khlaiya hwnkhe tini obo hai success wng manglak khamu bo hwnwi nai chwng sajago. Phaidi khe takhuk tei bukhuk song, o kothomano khwnaui chwng tamo swrwngjaknai man hwnkhe obono je chwng je langma choya sak nijini asano kunu dino ta khibidi, nijini uansukmano ta khibidi. A bagwino chwng langma choya sak chwng kecheng bo ta gosidi, khajang takhuk tei bukhuk song. Oro kothomano khwnaui belai khwnatokjak khwna ang kha khaio. Tai taibo kaham kaham norok ani Kokborok kothoma khwnana muchungkha hwnkhe like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi, jate ani phaini video taibo kaham kaham norok nai manani bagwi. Norok jotono kaham tongdi, jotono no hambai tai khulumbaikha.